Dëse Mount huet de Bob, de Sascha, de Rodrigo an d'Vicky d'Chemiesexperiment iwwerholl. Den Här Pacella weist iech wéi een ënner Waasser Blëtzer hierstellt. Haut de Mëtten weisen ech iech de Versuch Blitze unter Wasser. An e Reagenzglas schëdde mer e bëssen Alkohol. Duerno gi mer e bësse konzentréiert Schwiefelsaier derbäi. Ech schëdden d'konzentréiert Schwiefelsaier ganz ganz lues derbäi, fir dass sech d'Schwiefelsaier an den Alkohol net matenee vermëschen. D'Schwiefelsaier ass méi schwéier wéi den Alkohol, huet also eng méi héich Dichte. Sou sammelt sech d'Schwiefelsaier dann ënnen am Reagenzglas an den Alkohol schwëmmt uewendrop. Ech banen d'Reagenzglas an e Stänner an. An da gi mer e bësse Kaliumpermanganat derbäi. Sou, de Kaliumpermanganat reagéiert mat der Schwiefelsaier. Dobäi entsteet dann Mangan-7-Oxid. De Mangan-7-Oxid, deen oxidéiert den Alkohol un der Trennschicht tëschent der Schwiefelsaier an dem Alkohol. Déi Oxidatioun, déi gesäit dann esou aus, wéi wa Blëtzer dann an der Flëssegkeet giffen entstoen. Dat do ka lo eng Véierelstonn daueren.